We're in Karieja, standing on the Matanzima Bridge, which was the bridge that collapsed during the 2024 floods that wreaked havoc here in Karieja. Now, today, the bridge has finally been rebuilt and will be launched together with community members and the Nelson Mandela Bay officials. So now today it is raining here in Karieja. I guess there's many blessings to restore the dignity of our Karieja community. Now I'm standing now with one of the community members who's here to help inaugurate the bridge today. Tata, ngosikakhulu ngosijoin up eMpuma Kapa TV. Kasixelele as ilungu lomphakathi apha eKarieja niziva njani namhlanje? Mandithathe lithuba ngokundinikeza ngelithuba lanamhlanje othethayo nguAyanda okaMadubela Ifani uhlala apha kwanobuhle eKrizani. Siziva sichulumancile kakhulu ngelixesha lanamhlanje ngoba kuvulwa le bridge, ngoba kuphela kwe-bridge eyo yodwa elapha kwanobuhle as a whole indawo bekuhanjwa kuyo ibindlela encinci kakhulu enomakhwezana. Ibhasi zonke zixhomekeke kwicala eliyi-1. Ingozi ke ngoba bekulula ukuba zenzeke kakhulu because and le ndawo le bridge yenzeke kuyo ikufutshane nekliniki. Ngokuya ngoku besisokola kakhulu ukuba kuphunywa endleleni eyi-1 enomakhwezana. Ibhasi ezihambayo Algoa zihamba kwela cala liyi-1. So ndizama ukuthi uthe kuvuleleka kwelicala ibridge leya namhlanje siziva kakhulu sonwabile. Inkosi kakhulu tata, and saqonda ba i-challenges bezininzi benikhe nazifumana apha zabahlali. Ngeziphi mhlawumbi i-challenges ezizosolveka ngobuyisa le bridge? Ukuba njengoba ndisitsho ndisithi indisendaweni kwekliniki, i-police station ikwakufutshana kwakwelicala. So kulula kakhulu for according of abantu abaqhuba imoto zabo for ipetrol singabe sidileya, and ke ngoku nengozi zotho ziyeka ukungenzeki ngendlela ibesenzeka ngayo lokuqala, ukwenzela nabantu ubomi babo besafe to uba baye ekliniki because yona clinic ikufutshane kwanobuhle ekujongene nayo kuba kufuneka kuwelwe apha ebridgeini qala. There you have it. Community members have some sort of relief that the bridge has finally been rebuilt and are waiting for the bridge and officials to reopen this bridge.